Үтүө күнүнэн биһиги бу Тааттатааҕы лицей Аксентий Егорович Мордунов аатынан 11 класс үөрэнээччилэрэ буолабыт. Мин аатым Кузьмина Сахаяна. Мин бу көрөрбүнэн, атыылыырбынан биһиги оҕуруот аһыттан сайыны быһа үлэлээммит, сайыны быһа көрөммүт, помидор аҕалбыппыт, сладкай перец аҕалбыппыт, кабачок аҕалбыппыт, тыква баар, сүбүөкүлэ, моркуоп уонна даҕаны сүбүөкүлэттэн араас астары, араас оҕуруот аһын холбоммут, буһараммыт биһиги тещин язык, аджика, лечо, борщ уонна даҕаны өссө эбиитин биһи оҕолорбут үрүҥ аһынан, сүөгэйинэн барыанньаны холбоон үчүгэйи оҥорбуттара. Ону биһи наһаа диэн сыаналыыбыт уонна биһиги көрөрбүтүнэн бу дьон үксэ маннык трубочкалары ылар эбиттэр, эриллибит минньигэс аһы, тещин язык ылар эбиттэр, аһыы кабачогунан оҥоһуллубут аһы, аджика ылаллар, биһиэхэ өссө сугун баара, дьэдьэн баара, ону номнуо тутан ылан атыылаһан барбыттара. Өссө кинилэр кабачогу ыллылар, помидору сөбүлээн ыллылар. Барытын быһахлаан көрдөххө дьон Оҕуруот аһын быдан сөбүлээн көрөн таптаан ылар эбит. Туох игирэ сабатын кытта мунду кус буолан аллаатыбыт. Аны одучча туох барыанньа оҕус барыанньа бөҕө баар. Барыанньа тылаатыбыт уонна оҕолор быдан сладкайдары игин ылан сииллэр. Бу буоллаҕына балык курдук майгыннаһар хортуоска буолбут тахсыбыт. Бу маннык плавниктаах. Бу буоллаҕына ящерицаҕа майгынныыр төбөтө маннык туох барар көхсүтэ курдук көрдөрөр. Хайдах эрэ дьиэ курдук майгынныыр современнай. Биһиги күһүҥҥү дьаармаркаҕа бүгүн бу печенье сэндвич оҥорбуппут иккиэн. Бу Коля ыллаҕа тугу оҥорбута? Шоколаднай печеньетин. Бу мин крем специальный крем беллария түспүтүм хэп. Уонна инньэ сбивайдаабытым, сахар эппитим, какао куппутум уонна бу маннык тэннээбитим икки печеньени бииргэ. Уонна инньэ специальный печенье буолар сэндвич.